Dumelang ditsala, leina la me ke Gaga. Gompieno re tlo ithuta ka maina a dipopego, geometric shapes in Setswana. Popego e ke eng? Tsekeletsa, circle. Popego e ke eng? Polokwe, sphere. Popego e ke eng? Seripagare sa kgolokwe, semisphere. Popego e ke eng? Seripagare sa tsekeletsa, semicircle. Popego e ke eng? Khutlo nne, square. Popego e ke eng? Khutlo tharo, triangle. Popego e ke eng? Khutlo nne tseta, rectangle. Popego e ke eng? Khutlo tlhano, pentagon. Popego e ke eng? Khutlo thataro, hexagon. Popego e ke eng? Khutlo robedi, octagon. Maina a rona a dipopego a fela fa, geometric shapes. Tata ditsala, le ithute kwa gae.